I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. She thinks that she is Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn Hillary Clinton. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. I thought Toom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or, Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? The confidential document suggests that the authorities were aware that the problem was serious, but that they decided to ignore the situation. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa.